Haleluya. Amen econferencini. Amen. Amen emhlanganweni. Amen. Haleluya. Ndicela ke ngokuzithoba okukhulu ukuba ndithathe elithuba ndibulise kakhulu ngootata bethu bonke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulise oomama bethu bonke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulisile uSunday School ne-teenagers egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ndibulise ke ngokukhethekileyo abantu abatsha. Haleluya. Amen. Hey, ingaba bakhona abantu abatsha apha ekhaya? Haleluya. Kubhudgulwa yedwa umuntu omtsha walapha ekhaya. Siyambonga uYesu ngawe bhuti, uyigcine kuloo ndawo. Haleluya. Siyakubulisa ke igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. NdinguAmanda igama lam, ifani yam ndinguNdlela. Haleluya. Ndiyazalwa ke kuTsolo, sindisiwe, ndamkela uYesu, zaxolelwa izono zam zonke. Haleluya. Ndingumntu omtsha ke. Amen. Ndize emhlanganweni wabantu abatsha. Haleluya. Amen. Ndiyambulela kuThixo ezintweni zonke ngokuba neyam impilo wathi ngexesha elifanelekileyo. Haleluya. Wayenzela inceba. He decided on his own ukuba uKristu nam andifele ngexesha elilo. Haleluya. Amen. Kwakhe kwakhona ixesha lapho ndisasandosindiswa, ndandinento ethi xesha lam elingaka endilichithele ebudengini. Haleluya. Kodwa ndathi ndawufumana into ethi ngexesha elililo. God decided. It was a timing kaThixo. Haleluya. Haleluya. Andisindiswanga ke ndinguSunday school okanye ndiyi-teenager, ndisindiswa sendingusisi. Haleluya. Amen. Ndizenzile izinto zonke ezenziwa ngabantu abatsha. Haleluya. Ndizihambele ukuthandela, ndisenza nantoni endirhalela uyenza noba kungeliphi ixesha. Haleluya. Amen. Kodwa ndiyambulela uYesu owaye wafika empilweni yam ngexesha elililo. Haleluya. Wandisindisa. Amen. Ndibulela ke isandla sakhe esaye sanditsala. Amen. Andizoba mde ke ngenxa yoba ixesha sele lihambile kakhulu. Haleluya. Amen. Ndizocela nje kafutshane uba sifunde izwi leNkosi kwincwadi yamaHebhere chapter number 10. Sizoqala ufunda kuverse number 19. Oh, be lifted up above. We love and worship you. Oh, be lifted up above all other gods. We love and worship you. Ncwadi yamaHebhere chapter number 10 verse 19. AmaHebhere chapter 10 ithi inhloko masisondele kuThixo. Oko ke mawethu, igazi likaYesu lisikhulule ukuze singene kweyona ndawo ingcwele singenaloyiko. Haleluya. Cela uhlale phansi bhuti. Haleluya. Amen. Ngoko ke mawethu. Hallelujah. Hallelujah. Igazi likaYesu lisikhulule. Amen. Enhlizweni yami kubeke kanje lamazwi uba sisiza emhlanganweni wabantu abatsha. Hallelujah. Sihlangene ngenxa yoba apha phandle kucelebratewa iJohn 16. Hallelujah. Apha phandle kucelebratewa iJohn 16. Kunesiganeko ke esenzekayo ngeJohn 16. Lithi bali kwakungo 1975. Hallelujah. Kukhona abantu okanye abantwana besikolo abafayo befela ke izizathu ababefela zona. Hallelujah. Amen. Kodwa ke sithengela xesha besingena Thixo, saqhubeka sacelebrate, sicelebrate imizamo yabo. Hallelujah. Saqhubeka sacelebrate kuthiwa xa kubizwa uJune kuthiwa inyanga yabantu abatsha, because kukhona abantu abatsha abane effort abayenzayo ehlabathini. Hallelujah. Kukhona igazi labantu elaphalalayo ngela xesha. Hallelujah. Amen. Sasoske ke sahamba nomrhiba. Hallelujah. Sihlangene apha ngenxa yom ngo-1974 there was no June 16, but babekhona abantu abasindiswayo. Andiyazi ba umhlangano wabantu abatsha ubanini okanye abantu abatsha babecelebrate nini ukuba ngabantu abatsha back then, but thina ngoku sisoske sahamba nomrhiba. Hallelujah. Wegazi labantwana besikolo elaphalalayo back then. Hallelujah. Amen. But namhlanje noma phandle kucelebratewa igazi labo, but ndifuna ukulungisa ingqondo yethu back to our senses that thina we are here to celebrate igazi likaYesu. Hallelujah. Ekufeni kwabo, as many as they were, but the Africans ababekhalazela isakhona kwezinye isikolo. That means igazi labo was never worth it. Hallelujah. Amen. Cela ufunde bhuti. Ngoko ke mawethu, igazi likaYesu lisikhulule ukuze singene kuyo ingcwele. LikaYesu lisikhulule. Hallelujah. Igazi lika elabo failed. Amen. Before they died, izwi lenkosi lithi kwakubulawa amahobe negusha nebhokhwe and everything you can think of eyayibulawa back then ukuhlamba izono zabantu. Hallelujah. Kodwa nazo at some point zohluleka. Hallelujah. Nabo aba baka June 16 they tried. Ndiyacinga inoba mhlawumbi pha kubo babenento ethi elethu la ukwenza into engcono. Hallelujah. But as I stand here, the Africans that were fighting for nanamhlanje isatishwe esikolweni. Lonto ithi nelabo igazi kanjengelamahobe nelebhokhwe lohluleka. Hallelujah. But today ndilaphele ukuzodeclare ebantwini abatsha that igazi likaYesu lisikhulule kule ndawo ingcwele. Igazi likaYesu singenaloyiko. The purpose yokukhululwa ligazi likaYesu kukuba kukhona indawo engcwele esilindwe kuyo. Haleluya. Lisihlambile izono. Injongo yokuhlanjwa izono kukuba kukhona indawo engcwele that esilindwe kuyo ukuba singene singcwele sihlanjwe ligazi likaYesu. Haleluya. Amen. Masambe bhuti. Le ndlela asivulele yona intsha. Amen. Futhi iyaphila. Iyaphila. Ihamba iphumele ngaphaya kwekhuselo. Kukhona indlela ebezikhe zazanywa ngaphambili azasebenza, azikhange zisivulele kweyona ndawo ingcwele. Sizamile. Uma ngikhumbula kahle, iBhayibhile ithi kwingcwele yengcwele kwakungena umbingelelo omkhulu yedwa. That means kwindlela za back then, nokuba ingcwele yengcwele was there, but not everyone wayevumelekile ungena. But eli igazi esithetha ngalo namhlanje lisivulele all of us. Ithi iBhayibhile yami le indlela le intsha. That means ikhona ibikhe yakhona, ikhona indlela endala ebikhe yasetyenziswa ayasebenza, but le ayiphelelanga ukubantsha. At the same time iphilile. Ithi lento eziyabe zikhe zakhona indlela, they are dead. Hallelujah. Amen. Now uThixo is introducing us ngegazi lakhe kule indlela intsha ephilileyo. Hallelujah. Amen. Masambe ukuthi ndithetha umzimba wakhe. Ngaphezu koko ke sinombingeleli omkhulu owongamele indlu kaThixo. Hallelujah. Ngoko ke masisondele sinyanisekile kuThixo, siqinisekile ngokholo, izazela zethu ezinobutyala zihlanjululwe. Oh Jesus. Ngoko ke masisondele kuThixo. The purpose yale ndlela intsha le iphilileyo ukusisondeza kuThixo. By the time besisebenzisa indlela ezindala, besimbona uThixo from a distance. That's only if besimbona from a distance, because ebemnye umuntu ebevumelekile ukungena angene kwingcwele yengcwele ibingumbingeleli. But now sinombingeleli omkhulu. Hallelujah. Sinombingeleli ongaphezulu kunababingeleli bebekade bengena kwingcwele kangcwele. Izwi lenkosi lithi ngaye singena kuyo ingcwele, ngaye uYesu. Hallelujah. Amen. Masambe bhuti. Ngoko ke masisondele sinyanisekile kuThixo, siqinisekile ngokholo, izazela zethu ezinobutyala zihlanjululwe, ngokunjalo nemizimba yethu ihlanjwe ngamanzi amsulwa. Oh Jesus. Masithi nca kwisivumo selithemba sinalo. Hallelujah. Masithi nca. Oh Jesus. You know, sihlanjwe because kukhona isivumo esisenzileyo. Igazi likaYesu alihlambi noba ngubani. Yabona igazi likaYesu li-selective. Igazi likaYesu alihlambi, likhetho one konot. But ukuba uzenza one, then igazi likaYesu lizokuhlamba. But if you decide to be a not, then igazi likaYesu lizokuhlamba. Because ukuze uhlanjwe ligazi likaYesu, you need to say, oh. Ndidla ngothi bengikhe ndathi ke ndisindiswe, ndikhe ndabhadula ke emgaqweni. Ndidla ngothi xa ndithetha nabantu abatsha, ndijongane abantu bam, nabona mna ndiyakwazi uthi, oh, bungumlomo beround. Oh. Amen. Ndithi, oh, ndinika umfana, oh, bungumlomo beround. I did the same with Jesus. Hallelujah. I did the same with Jesus. Ndatsho nam ndalapha ko-one landihlamba igazi likaYesu. Hallelujah. Nam ndakhethwa ndalapha ko-one. Nam ndakule group idecidileyo into yobana ngoba kawuve sikuvumi uba singekhe sithethe inyani, you don't just say yes. Qala hlala qonda uba ndithini kanene, ndithini kanene, ngoba kaloku mna usindiswa kwam mna, it was not my first time ndixelwa ngoYesu. Kwakaningi xelwa ngoYesu, but wendiqonda uba yho sana ndibhizi, andizukwazi, like andizukwazi. But usuku lwabalunye lapho I decided to say oh to Jesus, and I just said that. Since that day zahlanjwa izono zam ngalo igazi likaYesu, labe selindinikeza i-access igazi likaYesu yokungena kwingcwele yengcwele. Hallelujah, amen. So awuvese uzibone sowuhlanjiwe. Amen. Awuvese uzibone sowuhlanjiwe. Hallelujah. Ithi le iversion endiyiphetheyo apha ku verse number 22, it is so let's do it full of belief, confident that we are representable inside and out. Let's keep a firm grip on the promises that keeps us going. Hallelujah. Amen. Unesethembiso asinike sona uThixo. Uyabona njengoba sikholwa nje, sikholwa kuye singambonanga, futhi neligazi lakhe elizihlambile izono zethu khange silibone, khange silibone, kodwa siye sakholwa ukuba uba utshilo kunjalo. Hallelujah. Sikholwa kwizethembiso asinike zona. Hallelujah. Andazi noba mhlawumbi nini isethembiso niyasazi. Ndicela ufundelwa 1 John, I think it's chapter 2. 1 John chapter 2 ku verse number 20. Andazi noba nina nakhe mhlawumbi nina nisindiswe ningu-Sunday school ne-teenagers. Mayela ndinibalisele mna endisindiswe sendiyibalile nokeminyaka. Uba kuthethwa ngedinga, hallelujah, kuthethwa ngento ekugcina u-excited. Ikugcina u-excited for that moment ongayaziyo into yobana ikuphathele ntoni. Umdla wakho ukulaa nto ungayaziyo oyiphathelwe lidinga. Hallelujah. Le oyithenjisiweyo. Amen. Uba ungumntu omtsha, uyintombazana, uhlala ekhaya nomama, unedinga apha ecaleni. Uthi umama xa isithi Amanda mntanam ithi, qoma yho andikuthandi kona ukwenza ithi, but because khona into endiyibalileyo mandikhawulezise ndenzele umama ithi aphume kum. Abe sothi umama Amanda mntanam this, ndiqonda uba okay khame ndikhawulezise kwenzela uba lithi lifika xesha ledinga ndibe ndidone with umama. Hallelujah. Uyifumana ukuthi cela undifundele 1 John chapter 2 verse 22. Ngaba ngubani ixoki xa ingenguye lowo uphikayo kuba uYesu nguKristu? Umntu onjalo ungumchasi Kristu. Akamvumi uyise kwanonyana. Kaloku omphikayo unyana uyamphika kwanoyise. Ukanti ke omamkelayo unyana umamkela noyise. Ngoko ke oludaba naluvayo kwasekuqaleni. Okay, good. Cela isiXhosa esidala. Cela isiXhosa esidala kule ndawo. Andikho sure uba nguvesi. Ngubani na ixoki? Ingenguye okhanyelayo ukuba uYesu unguye uKristu. Lowo ungumchasi Kristu omkhanyela uyise nonyana. Bonke abamkhanyela unyana abanaye noyise. Ningangoko oko nakuvalwa kwasekuqalekeni makuhlale kuni. Ukuba kuthi kuhlale kuni oko nakuvalwa kwasekuqalekeni, nani niyakuhlala kuye unyana. Alright. Nakuye uyise. Oko nakuvayo kwasekuqalekeni. Uyabona le nto lakutsalayo ukuze uphakamise isandla uthi Nkosi Yesu ngena enhliziyweni yami uxolele izono zami, yiyo. Oko nakuvayo kwasekuqalekeni makuhlale kuni. Haleluya. Masambe kuthi mina ngoko oko nakuvayo kwasekuqalekeni makuhlale kuni, makuhlale kuni. Ukuba kuthi kuhlale kuni oko nakuvayo kwasekuqalekeni, nani niyakuhlala kuye unyana, nani niyakuhlala. The only thing ithi le verse endiyifundileyo ithi let's keep a firm grip. Le nto ethi siyibambe what we had from the beginning, siyibambe to the point that siyofika edingeni siphethe yona. Uthi uJohn apha yiyo ezasinceda. It will sustain us. Yiyo xa ufika entsindisweni kukhona into apha esidla ngochazwa kuthiwa zintlanu, zinto zokuqala. Oko nikuvileyo kwasekuqalekeni makuhlale kuni. Ukuba ukuthi kuhlale kuni, masambe. Ukuba kuthi kuhlale kuni oko nakuva kwasekuqalekeni, nani niyakuhlala kuye unyana, nani niyakuhlala kuye unyana, nakuye uyise, nakuye uyise. Yilo eli idinga. Amen. Nali idinga bantu abatsha, nali idinga. I'm here for this appointment. I'm here to assure you bantu abatsha ukubana kunedinga that awaits us. Kukhona idinga esilibekelwe nguThixo elingafaniyo nala amadinga ndigqibethetha ngawo mna ndandisiba nawo, because they all vanished. Ngoku they all vanished, akusekho elisekhona. But kukhona idinga esiashurwa ngalo nguThixo. Haleluya. Esiashurwa ngalo akuthethileyo kuThixo ezwini lakhe kunjalo. Ukuba kuthi kuhlale kuni oko nikuvileyo kwasekuqalekeni, nani niyawuhlala kuye unyana. Haleluya, haleluya. Kukhona izethembiso. Haleluya. Kukhona izethembiso esihleli phezu kwazo, sihleli sakhe ufo. Uyabona le nto yofikela kule point yobana uqonde ubana come what may, ndihleli apha, I am here to stay. Akukho nale nto imali igxelesha ngekona yelihlo. I'm here to stay. Unfortunately thina esingabantu abatsha kuningi esibhekene nako. Uyabona thina kuningi esibhekene nako, but despite all sakhe umfo apha kuYesu. Inye into esincedayo ukuba nawazifika zisibhudla amacala onke, kodwa siqhubeke sihlale sihlaliswe yile nto yobana kukhona idinga. Uthi Yohane lilo elo idinga awasithembisa lona. Akho nto ininzi, akho nto esiyihlaleleyo. No, sihlalelanga ushumayela, asihlalelanga nayo nayiphenye into umntana oyicinga, but silinde appointment athi asihlabelelayo elodinga lamadinga. Kuyabonakala uba inene akhona amanye amadinga avame uba khona, but kukhona idinga lamadinga. You know, uba unedinga, hey, andazi inene noba nanikhe nandalo nani nidinga. Uyabona xa unedinga, ufika edingeni sana uphathelwe le fowuni irephishiwe, ifakwe ebhoksini, yarephishwa, yafakwa kwenye ibhoksi, yarephishwa, ifakwe kwi-gift bag. Amen. Uthatha i-gift bag uyibeke ecaleni, ingaveli i-present. Uqhaqhe ikhava le yokuqala. Yabona le ine-ribbon nentoni, qhaqha yona. Still kuvele i-cardboard lezihlangu. I-present yona ayikakaveli. Uthatha umkhavarisho usho abantu siqoma sana andifuni wena. Uthathe ibox yezihlangu zaseTruworths ulitshukutshele phaa because awufuni ibox. Xa usivise khona into ethi apha ngaphakathi gunqu. Uyithathe uyijule ecaleni, ufike kwenye ikhava. Uyi-uncover, kuvele ibox still. Ube nento ethi save ndidikiwe ngala maphepha, you know, like andifuni maphepha, ndifuna what's inside the box. Amen. Uqhaqhe, uze uqhaqhe ude uyofika kwi-present. You know xa ufika kwi-present, ufike yile fowuni, ikhava le yefowuni ihamba yodwa, ibhetri lihamba lodwa, i-SIM card ihamba yodwa, isiciko sefowuni sihamba sodwa. Kungusa. As much as ba uyibona uba yifowuni, but ayikakabi yofowuni, zezipisi zefowuni. Hallelujah. Amen. Sikuloo nto njengoba sihleli apha, sikhonele ukungcibanisa ke ngoku zonke ezipisi to make ifowuni so that idinga lizoba worth it. Uyabona xa sowufake i-SIM card, wafaka ibhetri, wathatha isiciko wayivala, wafaka ipouch, then uthi xa uyicofa apha iqala usebenza and then become phone. Hallelujah. Amen. Kuningi bantu abatsha, but zii-pieces for us to mend ukuze kuphume the gist of the appointment. Hallelujah. Amen. Into eyenza sihlale is not the taste. Ayikukho uba kumandi every day. Mhlawumbi ayikukho uba kuyaqaqamba every day. But ngapha kobumandi, ngapha kwengqaqambo, ngapha kwayo yonke into, there is one thing that keeps us going. Hallelujah. Kukhona elidinga esililindileyo. Hallelujah. Lilo elisibambe sihamba. Hence isithi iBhayibhile yam, let us keep the firm grip. Hallelujah. On the promises that keep us going. Ithi ke ngoku, he always keeps his word. Amen. Hallelujah. Uthembekile uThixo. Ukuba esithi kunedinga asibekele lona, he means just that. Hallelujah. Ukuba kunedinga, let us get ourselves ready. Lento ethi igazi likaYesu malingaphala lihala. Hallelujah. Especially that kukhona into ebese siyivile. Amen. Izwi leNkosi lithi kwabo abathe sebeyivile nyani baze baphinda badlala ngayo. Lento ithi baphinda ukumbethelela umqamlezweni uYesu. Akusasele dini lokuxolelwa. Amen. Haleluya. Enhliziyweni yami ndinento ethi sengathi kwezintsuku zokugqibela, kweli xesha liphelileyo singenalo, sengathi singahlabelela along with umhlabeleli othi bambisisa lokho unako.